Sisimiuniit takusassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Nipilersornermik festivali Arctic Sounds Festival Sisimiuni ingerlanneqaqqammerpoq. Ullunilu sisamani koncerternerit 30-niit ikinnerunngitsut nipilersortartuniit nunatsinneersunit nunanillu avannarlerneersunit ingerlanneqarmata Sisimiormiut nipilersornerup silarsuaaniit immersorneqarlualaavipput. Nipilersortartummi assigiinngisitaartut nuannisartitsilaavissorput. Arctic Sounds Festival ukioq manna pingajussaaneerluni ingerlanneqarnerani bandit 32 nipilersortartullu 75 nunatsinniit nunanit avannarlerniillu peqataapput. Ullunilu taakkunani illoqarfimmiut aliikkutassaqarlualaavipput. Ingerlaartara ateqartoq Ajunngitsutit, upaluunniit kalaallisut Sapinngitsut. Ukioq mannalu nipilersortartut qitiusut pingasuupput, tassa Nanook, Nina aamma Inuit Feet. Ninallu nipilersortartut allat tusarnaassallugit utaqqisoq naapipparput. Tassa, jeg har haft en fantastisk aften i går, hvor jeg Ippassaq hotelimi appikkama nuanneqaaq, inuppassuillu nuannisartut isigalugit pikkunaqaluni. Massakkut The Impler Hans Henrik Suersaq Poulsenilu tusarnaalerpakka, qilanaarpungalu. Nina Arctic Sounds Festivalertoqarnerani siullermeerluni peqataavoq, nuuteeqqamilu saqqummersitassami nutaami erinnat ilaanniit aamma tusarnaartitsilluni. Unalu festivali imaqarluarsoraa. Jeg synes, det er utroligt dejligt at være blandt så mange kunstnere. Nipilersortartorpassuit assigiinngitsut akornanniilluni nuanneqaaq, malunnarporlu aaqqissuussisut nipilersortartunik amerlasuunik assigiinngisitaartunillu tikisitsisimasut. Festivali sioqqullugu nipilersortartut workshoppertinneqartarput, tassani taalliornerit inerisarnerillu ilaatigut aallunneqartarlutik. Det gik rigtig godt. Jeg havde ni deltagere, og vi fik en hel masse ud af det. Workshoppi nuanneqaaq pissarsiaqarnaqaarlu. Ullullu arlallit suli workshoppertitsisinnaagaluarpunga, neriuutigaaralu aamma arlaanni peqataaffigeqqissinnaassallugu. Nipilersoriat ilagaat Nanook, taakkulu aamma peqataanermikkut pissarsiaqarluarput. Assut nuanninaqaara. Siorna malinnaaffigivakka Facebookikkut. Assi takullugit assut nuannerunartillugu, qujanartumik qaaqqusaavugut ukioq manna. Pikkunaqaaq. Taavalu aamma malunnarpoq inuppassuit tapersersoraat festivali. Taanna nuannaarutigeqaara. Ja. Alutornartorujussuuvoq nunani allaninngaanniit maanga nipilersoriakaasut Soorlu periarfissanik ammaasisarpoq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Netværkerluarnartorujussuuvoq maani tikeraarluni aamma. Soorlu ila assersuutigalugu tassa naapiinnarlugit nipilersorneq kingorna tassa netværkeqatigalugit alutornaqaaq assut taama. Assut ilikkagaqaraagut. Soorlu Taseralimmi appittut atortukujuit ilisarnarpianngitsut atoraat takigatsigit pikkunaqaaq taannartaa. Tamatta immaqa ilikkagaqalaarpugut. Namminnerlu aamma nipilersoqatitik allat alutorsartissimavaat. Appereeratta qanoq aallaamanerput tupigeqaanngooq. Taanna immaqa taanna oqaatigineqarnerpaavoq, ilikkarnartoroq takulluta scenemiinnerput qanoq innersoq. Festivalip ilisarnaataasa ilagaat sumiiffinni assigiinngitsuni tusarnaartitsinerit ingerlanneqartarneri, tassa hotelimi Taseralimmi timersortarfimmilu. Nunaniillu assigiinngitsuniit nipilersortartut naapisinneqarneri pisariaqartoq unalu festivali tamatumunnga piviusunngortitsisoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Pingaaruteqaqaaq assorujussuaq. Amerlanerit aamma kalaallit nipilersortartut Kalaallit Nunaanni kisimi nipilersortaramik allamut tikinneq massakkut tassa periarfissaniippoq immaqa ammaasillutik allamut immaqa qaaqqusaassinnaallutik taamatut. Taamaammat pisariaqarpoq assut pingaaruteqarluarlunilu. Ingammik avammut soorlu nipilersortartut immaqa nunat allanut qaaqqusaasalersinnaapput. Tusagassiortut ilaa aamma nunat allaninngaanneersinnaasarami. Taava soqutigineqarnerulersinnaapput immaqa aamma kalaallit nipilersortartut. Taanna immaqa aamma pingaarsinnaaqaaq. Uku allat ilaa tikeraartut taanna aamma uteruni taakku ilaa immaqa taakku kammalaatit taanna ingerlatikkumaarpaat taava immaqa allat soorlu nalunngisaat imaluunniit arlaat tassa tikeqqikkumaarpugut immaqa arlaatigut. In between the tall mountains and icy meadows, my heart is Tusarnaariat ilagaat Yuko, taanna Japaniminngaanniit Sisimiunukarsimavoq nuannaartorilluinnakkani Nanookkikkut tusarnaarniarlugit. I think their music is brilliant. And I'm wondering Nipilersoriaasiat nuannareqaara, sulissutigaaralu Nanookkikkut Japanimut tusarnaartitsiartornissaat Japanimiuniimmi nuannarineqaqigamik, koncerternissaat maani qilanaareqaara. Yuko kalaallisut paasineq ajoraluarluni Nanookkikkut tusaqqaaramigilli tiguartiffigisimavai. To connect people somehow. Isumaqarpunga inuit arlaatigut ataqatigiilersittaraat, maani Kalaallit Nunaanni inuuneq sakkortusarsimassasoq takorloorsinnaavara, Issippormi inukillunilu. Isumaqarpungalu Nanookkikkut nipilersuutaat inuiannut qiimmassaataasassasoq, tamannalu assut torrappoq. Yukolu festivalimi nuannisaqaaq. So this is the second day and Ullumikkut ullut aappasarivaat, ippassarlu ammaanarsiornermi koncertertoqarmat nuanneqaaq, tassami nipilersortartut nunanit assigiinngitsuneersut katullutik erinnanik nutaanik sananerminni inerneri tusarnaartippaat. Assullu alutornarpoq kulturit assigiinngitsut ataatsimoorlutik nipilersukkanik nutaanik pilersitsisinnaanerat. Ulluni sisamani Arctic Sounds Festivalip ingerlanneqarnerani saniatigut allanik aamma pisoqarpoq. Nipilersortartut sumiiffinni assigiinngitsuni soorlu pisiniarfinni atisaarniarfinnilu tusarnaartitsisarput. Tamakkulu saniatigut Gay Pride suiaaqatiminnik atoqateqartartut nersorniarlugit ingerlaaqatigiinneq illoqarfimmi aamma aaqqissuunneqarpoq. I hope I come back. Neriuppunga peqataaqqissinnaajunnaarlunga. Ullaap tungaa qimusserama misigisaq nuanneqaaq. Neriuppungalu nunaqqatikka taamaallutik aamma festivalimut peqataajumaartut. Nipilersorneq, qimusserneq pinngortitarsuarlu misigiartorlugit. Arctic Sounds assorujussuaq iluatsilluarpoq. Taamaammat neriuppunga tassa ingerlatiinnaavikkumaarluta. Neriuppunga qaaqqusaaqikkumaartugut, nuannersorujussuuvoq. Ajunnginnerpaamik kissaapparput, neriuppunga ukiorpassuit ingerlajumaartut. Soorunami qaaqqusaaqqikkutta ilaaqikkumaarpugut. Arctic Sounds qujaffigerusuppara assorujussuaq aaqqissuussaq, tassa qujanaq. Kingullermik aallakaatitsigatta oqaatigaara Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarneraniit takusaqaqqilaarumaarluta. Maannakkullu takussavagut ACR-ip Danmarksmarfiani campeqarfimmi arfininngornermi aprilip aappaani ualikkut inuit naapitagut arpaqataasut ikiuuttullu. Ullorlu taanna silagissiorfioqaaq. Qerrortusup Majoriata qaavani Sisimiut kangiatungaaniittumi Arctic Circle Race-ip Danmarksmarfiani aprilip aappaani silagissiortunnguaqarpoq. Arpaqataasut Danmarksmarfimmut tikikkaangata imertitsisunit tikilluaqquneqartarput. Imertitsisut ningiuat Maria Louise Svendsen oqaluttuarpoq imertitsisut nalinginnaasumik attaniusaraluarlutik ukioq manna amerlanerullutik. Arpattut ukioq manna amerlaneroqigamik. Kisianni tassa dunkitut ajornartorsioratta, dunkiut ilai putoortiteramik, taamaalluni sulinarpoq. Kisiannimi ulloq aappassaa maannamut ajunngilaq. Oqaluttuaraalu arpaffimmi imertitsiviit arfiniliusut ullormilu kingullermi arfineq-marluussasut imertitsisartullu taakkununnga agguataarsimapput. Kunngissap Frederiup peqataanera imertitsisartut alutorsaatigineqarpaat imertitsivinnulli akunnikkaangat takujuaannarsimanngilaat. Amerlanertigut takkuitsoortarparput inuit imaluunniit sisorartut amerlasuut ataatsikkoortaramik taavalu taakkua akornanniittarlugit. Imaappoq sisorartartut ataqqinaqatini ingiaqatigiilluartaqai. Ulluni pingasuni arpatsitsisoqarnerani silagissorsuuvoq ullut siulliit marluk seqinnareqaluni. Siornami ACR-eqarmat silarlussimaqaaq. Massakkut nalliuttorsiornitsinni silagissuup ataani sulilluni silami allamik oqarfiunngilaq nuann. 22 til 26. 25-nngitsoq. 15.53 oktober. 30. Arctic Circle Race-ip ukiuni 20-issaani ingerlanneqarnerani qimussersut kalaaliminernissaanut tikilluaritsi. ACR-eqarnerani ilisarnaataalluartunut ilaavoq ullup aappassaani ualikkut arpaqataasunut kalaaliminillertarneq Tassungalu Qimusseq Sisimiut aaqqissuisuusarpoq. Paul Kreutzmann tikilluaqqusisuuvoq oqaluttuaraalu sassaalliutitik suunersut. Saarulliit issimut maskiinamullu panertitat, ammassaat Tunumeersut, raajat, assagiarsuit kiisalu tikaagulliup orsua qerisoq sassaalliutigineqarput. Ukiut 20-t ingerlaneranni ACR-imut attuumassuteqartarsimasut ilaat toqukkut qimaguttarsimapput, taakkulu ataqqiniarlugit minutsimi ataatsimi Qimusseq Sisimiut nipaallissimatitseqqaarpoq. Qujanaq. Tak. Thank you. Takanna. Værsgo. You are welcome. Taavalu kalaaliminertuuttunnguaqarpoq. Ualip ingerlanerani inuit naapillatsiartarpagut, ilai arpaqataasut ilailu ikiuuttut. Akornanni sisoraaserilluni ulaperujoorpoq Larsi. Taassumalu arpattartut ilaasa sisoraataat pujassaasersunngikkuniit kingumoornaveeqqusersortarpai. Ullut siulliilli ullumikkullu pujassaat sisoraarfik assut pujassaatinik nungunarsimavoq aamma kingumoorneqqutinut. Takkuttarput ilai sisoraatit ilai alui qaqortuinnanngorsimut ilai soorlu sioralittuusillutik. Kinertarsimanermi ila aamma nutaajunillernikuunermullu. Taamatut aamma kingumoorneqqutinut taamaammat ukua kingumoorneqqutinut ikkussiat tassa aqqutaani taamannarartut ikkusseeqqaarlutik pisartarput. Uani pujassaartissinnaasut uanga piffissakka naapertorlugu aamma ila aamma taama amerlatiginnginnami ila 20 missaannaani ukioq manna tiguagut pujassaartikkusuttut. Amerlanerusinnaannginnamik qanoq nukassaq aamma apeqqutaagamik. Sinittariaqaratta aamma. Inuup ataatsip sisoraatai soorlu qanoq sivisutigisumik taava suliarisarpigit? Tassa apeqqutaavoq qanoq naatsorsuutigaara ullumikkut ullut kingulliit siuliini tamakkutoorlugu arlaleriarlugu suliarinikuugaramik ullumikkut nangikkunni taava 20 minutsit missaat sisoraatit ataatsit. Halv time. Taava kisianni maanna utaqqisaqattaakkaagamik en time sinnertaramikku ila tulleriiaakkaangamik. Kisianni allamik akornserneqarani tassa 20 minutsit halv time naammassineqarsinnaapput. Aajuna tulugaq, tulugassaanga. To buy a flight ticket is not necessary. Some companies, some air companies require passport number. But not this air company. I see. That's great. Okay, thank you. 2016 minus 20. 96. Tassa taama. Ila. Taava ilissi nuussimassaasi 94. Nej, nej, tassa feriaannarpunga taamanikkut. Qimappara 86-imili. Qanga? 86. Arpatsitsineq tallimanngornermi aallartimmat aallartut ilagai katerlaat Pia aamma Johannes Biilmann bryllupsrejserlutik arpaqataaniartut uinngorlaarlu tammaarsimaarfimmi naapeqqipparput. Camilla, sita! Tassa taava nuannertigisumik misigisaqarpugut mukajarsiut sakkortuut. Nuann. Allaanngakka taava illuga, allat eqqarsaatiginnginnakka siuaakka, uppatikka tamakkua, taamatut qallungaartut, ammukajaavilu sakkortullutik, sisupiluinnartarakkit, nuann. Soorlu inuusuttukkallaarama. Tangakkaangama ajunngitsumik tamminnaalu pigaangama. Mikiannguaq puaneq qallulerunnarcissaaq. Uanga ullaarli aallisakkama. Ulluissaarnerulaarniarlugu ullumikkut. Ernumananngilarmi? Ilaana, tassa. Qanoq iliussanersoq suna tamaat isumaqatigiissutigeqqissaarnikuullutigu. Kingumoorniaqutissannguaq. Aamma kiatsikkiartornissaalu naatsorsoriaratsigu. Nuannisarluarisi ingiaqateqassagunarsivoq. Taamaaqatiminik. I borrowed mine yesterday and I got this. Siuliutit. Nunatsinni tulluartut silaannarmut panertumut. Minus 5, minus 30. Itsersuup puissaatiga. Attartorujuuvoq. Aa, sisupiloortaraluarlugu. Pikkunarneqartaraat sisupiloortarfissuaq. Ai, nammattagaara kisianni arreeqqutigiinnarparaluunniit sukkagaa. One, two. aqagumut kiannerulaartussaammat tassa aqagumut aappaluttuussaaq. Taama silasiortut taama silittuusigamik. Tassa aamma pujassaaneq tamakkutoorlugu eqquiniaaneq sussaq tassa aliikkutaavoq. Iluatsitsisuaannanngilagut. Kia amerlanerpaatigut tassa. Aamma alanngullu saqqaatungalu alannguatungalu aputaa assigiinngittarami qanorluunniit ikkaluarpat. Pujassaat imaluunniit kingornioqat taaseq qanorluunniit ikkaluarpat amigaarami. Taamaammat tassa pinngitsoorani ilaanni kiannerussaaq ilaanni sukkanerulaassapput. Nuann' pikkunaaq. Siullermeerpimma? Suu, taamaappoq. 160-imut? Naa, 100-uinnaq. 100-uinnaq. Naammaqqaaq. Qanormi imminut nalilerpit ippassaq ullunilu? Ippassaq ajornerujussuuvoq, massakkut ajunnginneruvoq. Suu, ullumikkut pikkunarpallaarujussuanngilaq. Kisianni pikkunarpoq. Taamaappoq. Ullumikkut qummukajaat ikinnerugami. Narlumukaaginnarnerugami iluaqaaq. Yes. Yes. Malugisinnaavoq soorlu ila piiarnerani soorlu sisoraa maniitsoq aana ila, aana katanngitsoorpoq katattussagaluarluni. Sisoraatit ila manissartarnerani manikkunnaartaramik. Taamaammat tassa sukkanerpaajunnaartarput sisoraatit taamaattut. Manissartarnerani sisoraatit aluat allanngoriartortaramiuk. Også nedad? Jo. Værsgo. Taamaappoq. Jeg styrtede lidt. Ja, jeg havde skind på, så jeg gik om fra et, du. Med 10 minutter siden, jeg stod her. Ah. Så. Pungisinisiaffigipajuakku. Dronninge Margrethe, der er Frederik, en, to, tre, hurra, hurra, der lige er på vandet. Nuannaaq. Ikiuuttorpassuit ilaqarput arpaqataasunik massageriaasartunik. Arpaqataasullu piumagunik tupersuup iluani massageriartissinnaapput. Massageriaasartunut ilaavoq Christiane. Massageriagaasalu ilagisimavaat kunngissaq Frederik. Taama ilimasunngivillunga tassannga takuteqataarami sunaaffa massageriartussaallugu. Nuanneqaaq aamma inuttut aasiit inuppalaartunnguugami inuttut tassa aamma kalaallisut paasilaartarluni pisaqarami. Piumasaqarfigivaatit soorlu qanoq massageriassanerlugu? Naamik, tassami apereqqaarpara suna iluagineraa tassa tuinilu qitinilu kisiisa. Taava niui aamma pilaarpagut peqateqalaarlunga. Taamaalaarlugu aperigakku assiliseqatigisinnaaneripput. Tassa pissarsiarivara. Nuannareqaara. Aqarlugulu pisaratsigu. Missa aamma inuppalaartunnguusarami kalaallinut nuannarisaqartuulluni. Malunnarpoq taamaattoq. Hvordan gik det? Kanon. 4 timer og 35. Sådan. Ah. Skal altid dundkraft. Altid dundkraft. Og gode ski. Jeg har lige lagt fæste på hernede, fordi der var ikke mere tilbage efter Mottebakken. Okay. 69,4 kilometer i timen. Ilumut. Okay, sådan. Yep. Så de kørte godt. Okay, torrak, torrak. Ukioq manna aasiiareqarnerani ajugaasoq Martin Møller Lars K. Olsenimut sisoraatiminik tunniussigami. Oqarpallappoq sisunermini sukkassuseq 69,4 kilometer i timen sukkanerpaaffigisimallugu. Sukkassusialu takuniarlugu biilimiik assiliilluta misilipparput. Sukkasimassusialu. Tassa qujanartumik tassa ila naammagisimaartartorujussuuvoq ilaasa. Aamma qimaassusaa peqqutaamik ila, ilaasa sisoraatiminnut oqimaappallaartut pisaramik taamaammat, qanorluunniit ikkaluarpat, kukkullugit pisiarisat uagut aaqqissinnaanngilagut ilaasa iluarsisinnaanngilagut. Taamaammat soorlu makkua soorlu imminut naleqquttunik sisoraatillit pisarinerakasiuvoq pujassarneri, suliarinerilu. Taamaammat taamaattumik aamma naammagisimaarnittut amerlanerujussuusarpoq. Tassa uagut registreringiuvugut apuuttartut allattarlugit. Nalunaaqutaq suna apuunnersoq allattortarpugut startnormuisigut takullugit. Unittuut imaluunniit 100-mut, 100 kilometer minutsit aamma allattarpugut. Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnerani immiussanik suli takutitassaqaraluarpugut, taakkuali tullissaanimut toqquinnarallarpagut. Taakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut, ataasinngornerup unnua naalluarisiuk tullianilu isiginnaaqqinniarisi.